Wel, mae yna bencampwriaeth yma ar y diwrnod cyntaf oll yn y ffairia ynghylch y gwartheg, sef bencampwriaeth y trinwyr ifenc, a dwi'n cael cwmni Lia Edwards. Siwr wyt ti, Lia? Iawn, diolch. Sut wyt ti? Wyt ti yn rhywun sy'n tywys anifeiliaid yn, yn reit aml yn dweud? A weles i ti gynnu yma hefyd? Wel, da ni efo 2 heffer yma ag 1 bystach, a mae'r bystach yn mynd i fod mynd fewn ar ôl y bencampwriaeth yma. Yn dod o stoc da, derin i weid wrth bawb nawr pwy yw'r teulu, neu adlu ti weid pwy yw'r teulu? Wel, Pen-y-Bryniau, Betws, Garfel Goch, teulu Edwards. Ac i chi'n cael ffair dda yn barod? Wel, yndi, mae wedi mynd yn iawn hyd yn hyn, mae'n gardiau. So, a dyna sy'n bwysig yn Ia'n hollol. Ond nôl at y bencampwriaeth yma nawr i'r tywyswyr ifenc. Pwy sydd da ni fan hyn nawr te? Mae gen ni Ted Lloyd sydd o Loegr a mae gen ni Ifan Phillips sydd o Gymru. Ted sydd ag osato ni fan hyn yn y llun i ni weld, ac Ifan o Gastell Newydd Emlyn ochr draw iddo fe. Beth yw'r gamp yn fan hyn nawr te? Am be mae'r beirniad yn chwilio? Wel, mae rai nhw ddanos rheolaeth dros Iwan Ifel. Fel ydych chi'n gweld, mae'r ddau yn rhoi nhw sefyll, mae rhaid i'r coesau fod efo'i gilydd yn unio fel mae Ted i rydw yma. Ac mae'n codi'r pen yn uchel, danos yw heffer yn dda. Mae'n dipyn o gamp yn dwi'n enwedig mewn awyrgylch fel hyn i'r anifeiliaid. Mae nhw'n gallu cael ei sbwco fel maen nhw'n gweud yn rhywun. Mae'r peth lleia weithiau yn gallu drysu'r anifel Yndyn hollol. A rhoi braw iddo fe. Felly mae'n dipyn o gamp, ond mae wedi mynd am Ifan Phillips. Mae gen Ifan dipyn o brofiad. Ifan wedi cael sioe dda yn barod heddiw hefyd. Fe ath ar y wobr gynta yn y dosbarth gynta, ynddo fe, efo heffer chi'n ail, os dwi'n iawn? Oedd, cain ail, efo'i heffer lym. Oedd. Be sy'n gwneud Ifan mor dda, te pan mae fe sydd wedi mynd â hi? Mae Ifan yn gwybod sut i gadw'r rheolaeth dros Iwan Ifel. Fel ydych chi'n gweld, mae o'n gallu reid heffer ar ei goren, yn danos i'w heffer ar ei goren, dydy. Yw'r anifel yn gallu teimlo tensiwn weithiau drwy'r rhaff, drwy'r cebist? Yndi, neu yn enwedig efo'r bulldog, beth sydd yn y trwyn. Unwaith mae'n estraen yn cael ei reid ar hwnna, maen nhw'n gwybod i fi hafio. Felly mae rhaid ti wybod pryd i ddal bach o densiwn, pryd i slacio ag ati? Oes. Ydych chi'n gorfod tynnu ar hwnnw o dro i dro pan maen nhw'n cambi hafio weithiau. Chos i ni'n sôn am anifeiliaid, hanner tynnell o leia, weithiau i dynnell yn y sioe haf, dros dynnell efo'r teirw mawr. Yndyn hollol, mae'n andros o gamp, dwi'n meddwl i rei sydd yn danos yr ein mwyaf yma. Ware teg iddyn nhw ac i ni'n gweld nawr mae chwilio am y gil wobr. Mae'r beirniad ar un o bryd. Yndi, mae Stephanie di dod o'r Alban, mae hi'n dod. Mae hi'n brofiadol iawn hefyd. Felly'r Cymru wedi dod i'r brig, a'r beirniad yn chwilio am y gil wobr, a mae rhwng yr Alban a Lloegr. Yndi. Yn fan hyn nawr, a'r beirniad y ddyn profiadol i hun yn dweud, wrth gwrs. Wel, yndi. Mae'n gwybod yn union am be mae'n chwilio. A pwy sy'n mynd fyna hi. Cofiwch, dwi'n mynd i wneud â ansawdd yr anifail fan hyn. Na, chdi. Cyd i wneud am y ffordd maen nhw'n cael ei dangos. Yndi, di'r anifail yn cyfri dim, na chdi, na. Yw hi'n bosib weithiau i orffidlan a gwneud gormod o ran gosod y trad? Yw e'n well weithiau jyst i adael yr anifail i fod? Os wyt ti'n ffidlan gormod efo'r traed, maen nhw'n gallu stretcho'n ormodol wrach, a dych chi'n danos yr anifel cystal yr adegau felly. Bydd y beirniad yn gofyn cwestiynau hefyd? Maen nhw'n gofyn fatha faint oed. Yn y tŷ? Dych chi'n cael amryw gwestiynau gwahanol, dibynnu ar y beirniad, rili. Felly mae'n bwysig bod ti'n gwybod y ffeithiau ac yn gwybod chydig bach. Ted, dwi'n mynd â hi. Tipyn o foment i'r crwt ifanc, i'r bachgen ifanc. Yndi. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn i'r ei angen gael y profiad yma. Yn union. Yn fan hyn, wyt ti di dechrau? Ia. Oes mwy o dywys i ddod nawr? Wel, mae gen ni yn bystach i fynd yn bystach reit ysgam ni fynd fewn, a wedyn mae gen ni un i dewis y gigydd hefyd, dwi'n meddwl, hwyrach ymlaen, a wedyn ni wedi gorffen wedyn. Wel, pob hwyl i chi ar teulu. Diolch yn fawr iawn. A gobeithio gewch chi sioe lwyddiannus arall. Diolch yn fawr iawn. A dyna ni, Ifan Phillips o Gastell Newydd Emlyn wedi ennill pencampwriaeth y trinwyr ifenc. Llongyfarchiadau iddo fe.